Salam sukacita untuk mensyukuri karena Tuhan yang setiap hari selalu ada. Kami dari HKBP Sijantung bersama saudara. Inilah Kidung dan Makna. Manatap langit na hembang, angka dolok dohot rura nang harangan na rumatarata. Ise do na tumompa dohot jumadihonsa? Tung beha do partupana, marnida hinaulu i saluhut na tinompa, na tau gabe hangoluan ni jolma. Ndang dia hape jolma i martimbangkon hinabalga dohot songkal ni Debata. Tarlobi pambahenan ni Debata marhite Jesus, na disuru bahen tobus di hadosaon ni jolma. I ma na disoarahon di endenta on. Aut so asi roham, aut so godang basam, tu dia ahu? Dia ma asi ni roha dohot basa ni Debata mangihuthon ende on? I ma Jesus na dibahen Debata dalan pajumpang dohot Debata. Ai hita na dao hian gabe jonok, hita jolma na binuraan hian gabe na niasian, hita na dihamatean hian gabe taruli hangoluan. Aha ma alusta di sude asi ni roha i? Anggiat ma holong rohangku sai tongtong burju tu ho. Antong, burju ma hita.